para predicar el evangelio. Él está contento de que prediquemos el evangelio. Es por eso que puedo ver cómo Dios nos ayudó. Pablo y Bernabé predicaron el evangelio a los gentiles que fueron a Antioquía de Pisidia y también predicaron el evangelio ahí. Y esa ciudad, casi todas las personas de Antioquía de Pisidia habían venido y escucharon el evangelio. Y también tuvieron un poco más de... Eso es lo que habla Hechos capítulo 13. Especialmente en medio del capítulo 13, yo pienso con mucho agradecimiento sobre en el versículo 22 dice que dado este les levantó por rey a David, de quien dio también testimonio diciendo: "Yo he hallado a Dios, hijo de Isaí, varón conforme a un corazón, quien hará todo lo que yo quiero". ¿Por qué Dios levantó como rey a David? Primero levantó a Saúl, ¿verdad? Pero Saúl había obtenido muchas victorias a través de la gracia del Señor. Pero un día Dios le dijo que destruyera a Amalek, hombres y mujeres, niños, bebés, y los camellos y las ovejas y todo. Pero Saúl no mató a todos, sino que dejó a las vacas, los corderos y a todas las gordas y eso estaba tomando, y simplemente los encerró, pero no mató a todos. Está hablando esto de que tenemos que quitar toda la carne que tenemos en nuestra vida y que quede solo espiritual. Pero esto, en la Biblia dice que a pesar que eligió a Saúl, lo termina desechando. Después dice que levantó al hijo de Isaí, David. Que David hacía todo, iba a hacer todo lo que le decía Dios. Yo levanté a David, hijo de Isaí, conforme a mi corazón, quien hará todo lo que yo quiero. Es muy sorprendente eso. Pero nosotros, no importa el personal que tengamos, no importa nuestro esfuerzo o nuestra decisión, no. Si aceptamos la palabra de Dios, en ese momento, en el corazón, nos transformamos en siervos valiosos de Dios y podemos recibir su bendición. Yo, antes que este evangelio, yo creo que descubrí que yo había fracasado, que no puedo creer en mí. Después de eso, Dios me permitió esa fe y me ha ayudado mil, 10.000 veces. Me da muchas gracias. Yo creo que en esa época todos ustedes han pensado en Pablo, que sean en Bernabé, conmutar su pensamiento. Corazón con Dios. Muy buenos días. Una vez más, por la gracia de Dios, en esta mañana también vamos a dar inicio al culto de esta mañana también, porque por gracia estamos presentes también dentro de la iglesia, aún pudiendo agradecer a Dios, ¿no? Por un día más de vida. Amén. Vamos a comenzar cantando himnos. El himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí murió, sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Toda es sola de él, gloria a su nombre siempre y jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Verdaderamente es muy importante, ¿no? Que nosotros podamos tener la palabra en nuestro corazón, ¿no es cierto? Y porque este mundo prácticamente ofrece muchas cosas, ¿no? Pero muchas de las cosas que hay en este mundo, ninguna de ellas van a hacer que nosotros podamos disfrutar de una vida eterna, ¿no es cierto? Entonces, verdaderamente, la palabra es quien pone esperanza en nuestro corazón, quien pone también la seguridad de nuestra salvación también. Amén. Sí, vamos a cantar otro himno. Himno 195. Himno 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás. Pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, Vas buscando a sus pies compasión. Tierno amigo, en Jesús hallarás y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Sí, hermanos, ¿cómo están? Una vez más, muy buenos días, ¿no? Gracias a Dios, estamos nuevamente en la casa del Señor, ¿no? Y prácticamente mi corazón se alegra mucho, ¿no? Los domingos que puedo llegar temprano, muchas veces para poder preparar también, ¿no? Especial para la iglesia. Hay un hermano, ¿no?, que siempre me recibe, dice, ¿no? "Bienvenido a la casa del Señor", dice, ¿no? Verdaderamente, esa palabra alegra mi corazón, ¿no? Porque sé que una vez más hoy voy a poder escuchar, ¿no?, la palabra del Señor. Esa palabra que cada vez que escucho me da más la seguridad, ¿no?, de mi salvación. Amén. Y yo sé que también a todos nosotros, ¿no?, esa palabra que escuchamos domingo tras domingo va edificando también, ¿no es cierto? Amén. Amén. Sí, vamos a cantar otro himno. Himno 206. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá, cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Amén. Así, de esta manera, ¿no? Nosotros podemos también compartir el evangelio, ¿no? Hay mucha gente que se ocupa más en los afanes del mundo, en las cosas del mundo, tratando de buscar tranquilidad, tratando de buscar paz, ¿no? Pero todos sabemos de que solo en la palabra podemos encontrar la paz, la esperanza y también la tranquilidad, ¿no es cierto? Amén. Sí, hermanos. Vamos a cantar otro himno, el himno 157. Himno 157. Has hallado en Cristo plena salvación por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador, por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir Jesús, eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder. Oh, acude a la cruz del Señor. Él la fuente es que limpiará tu sed. Oh, acepta su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio, la sangre eficaz. Sí, verdaderamente somos limpios, ¿no? En la sangre de Jesucristo. Vamos a cantar un himno más. Luego de este himno también, el presentador va a estar también subiendo acá, ¿no? El himno 460. Dios nos envió a su Hijo Cristo. Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida va sin más solo por Él. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, hoy todos llegaron con bien a la iglesia para escuchar la palabra y tener la fuerza y la esperanza en el corazón. Amén. El día miércoles también, hermanos, les invitamos a que participen y se conecten, ¿no? Y puedan venir también y tener la comunión con los hermanos, escuchar la palabra, culto de oración, ¿sí? También quiero saludar a los hermanos que nos están escuchando por los diferentes medios, como ser las redes sociales, ¿no? Lo que es el Facebook y también a través de la antena satelital, la Radio Jerusalén Bolivia Tupac Katari. ¿Sabían, hermanos, que hay muchos hermanos que nos escuchan? Están siguiendo, ¿no?, la sintonía continuamente y queremos dar, ¿no?, un caluroso saludo y un fuerte abrazo a distancia, así a todos los hermanos que nos escuchan. Y de verdad, ¿no?, esperando también que ellos puedan abrir sus corazones y que la palabra pueda trabajar grandemente. Y sobre todo, ¿no?, que ellos también puedan entender este precioso evangelio. Amén. Y en algún momento ellos también nos estarán acompañando aquí de manera presencial, ¿no? Gracias a la antena satelital tenemos un mayor alcance, sobre todo en lugares tal vez a distancia, ¿no? Comunidades, municipios, lugares muy alejados prácticamente, ¿no? Pero aun así, con todo corazón, nosotros queremos también que ellos escuchen la palabra. Amén. Esta mañana, hermanos, por el culto dominical, vamos a invitar, sí, al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar, sí, por el culto de esta mañana. También, mientras diácono va pasando, quiero pedir a todos los hermanos que, por favor, puedan apagar sus celulares, ¿sí? Sí, y en último caso, ¿no?, poderlos poner también, tal vez, en modo vibración, ¿sí? Amén. Vamos a invitar al diácono Eduardo Fernández. Adelante, diácono. Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, una vez más usted nos permite, Señor, reunirnos acá en la iglesia, Señor, para que nosotros podamos escuchar su santa palabra, Señor, porque en su palabra solo podemos hallar el gozo, la felicidad, la libertad, todo, Señor, porque está en su palabra todo incluido, Señor. Y así también queremos agradecer, Señor, por todo lo que usted hizo por nosotros, Señor. Así, tanto por el calor, por los rayos del sol, Señor, el viento, la helada, todo, Señor, porque es obra de usted, bendito Dios. Padre Santo, de verdad, Señor mío, solo usted es el poderoso, Señor. Solo usted es el amo, Señor. Y nosotros somos sus hijos, Señor. Por eso, Señor, usted nos quiere hablar como hijos, Señor. Pero muchas veces, Señor, el león, como usted dice, Señor mío, el león, o digo, Señor, el Satanás es como un león rugiente alrededor nuestro. Cierto, Señor, pero a usted lo tenemos, Señor. Usted siempre está con nosotros, Señor mío, en todo lugar y en todo tiempo, Señor. De verdad, Señor, a través de su palabra usted no nos soltará, Señor, porque somos tus hijos. Usted nos sacó, Señor, pese que nuestro pasado, Señor, nuestra vida pasada era de lo peor, Señor. Pero aun así usted, Señor, gracias a su misericordia, nos dio, Señor, esta palabra tan hermosa, Señor, que de verdad, Señor, solo en su palabra podemos ver, Señor, la esperanza, Señor. Bendito Dios, cierto, Señor. Gracias, Señor mío. Por eso agradezco a usted, Señor, y lo agradecemos cada uno de nosotros, Señor. No solamente aquí en Bolivia, Señor, en toda la tierra, Señor, que usted tiene, Señor, a sus siervos, a los evangelistas, seminaristas, en la iglesia mismo, Señor, y a aquellos que van a recibir la salvación, Señor. Cierto, Señor, usted es muy tolerante, Señor. Usted nos saca, Señor, de ese lugar, Señor, de ese lugar, cierto, Señor, que está lleno de maldad, Señor. Pero usted nos saca, Señor, y nos trajiste, Señor, para que a través de su palabra podemos ser corregidos y podemos vivir a través de su palabra, apoyarnos a través de su palabra, Señor. Solo palabra es nuestro camino, Señor. Solo su palabra, Señor, y no otra cosa, Señor mío. Así esta mañana queremos agradecerle, Señor, de todo esto que hoy también vamos a escuchar su palabra a través de su siervo, Señor. Cierto, Señor. Gracias, Señor mío. Muchísimas gracias, Padre Santo. Muchas gracias. Así te lo pedimos y así se lo agradecemos en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Sí. Bueno, hermanos, esta mañana yo quiero invitar, sí, abiertamente a todos los que estamos presentes. Quien desea testificar, ¿no? Puede pasar libremente, sí. Dios grandemente ha trabajado esta semana, ¿no? Desde ya hace varios días atrás también, ¿no? Las diferentes zonas han tenido seminarios bíblicos en diferentes sectores. Hemos tenido también, ¿cierto?, la participación de los eventos internacionales con el CLF, ¿no?, con el pastor Ock Soo Park. Ahora se vienen, ¿no?, eventos también, ¿no?, donde tenemos que participar y por la fe, ¿no?, esperamos que podamos inscribirnos, ¿sí? Entonces, entre todos los hermanos, ¿no?, quien desea pasar a testificar de manera libre, por favor, puede pasar, ¿sí? Adelante, diaconisa. Buenos días, hermanos. Gracias a Dios estamos nuevamente reunidos y nos podemos volver, ¿no?, a reencontrar, volver a estar juntos. Es una gracia que Dios nos permite este tiempo también para poder orar por las necesidades que tenemos, ¿no? En este tiempo, esta mañana escuchando en la reunión de diáconos, pastor nos decía algo muy importante y nos decía: "Este tiempo es tiempo de lucha". ¿Qué lucha, hermanos? ¿Hay guerra acá? Es tiempo de guerra, decía, ¿no? Pero en Bolivia, gracias a Dios, no estamos viviendo la guerra, ¿no? Como están viviendo allá en Ucrania. Tanta gente muriendo y siendo destruido un país, ¿no? Pero nosotros, ¿qué guerra tenemos? La guerra espiritual, ¿verdad? Entonces, escuchando al siervo, también a los diáconos, yo también me identificaba, ¿no? En este tiempo igual en mi corazón hay mucha guerra. Porque por un lado nosotros estamos orando, ¿no?, en este tiempo para el lugar que Dios nos ha mostrado, esa propiedad tan hermosa, tan buena para todos los objetivos, no solamente de la iglesia, sino de la fundación, que Dios nos ha dado todo completo, ¿no? Nos ha dado tanto la educación espiritual, la educación de la mentalidad, la educación para ganar el corazón de los demás, ¿no? También para cambiar nuestro corazón. Entonces, Dios nos ha proveído de todo y así también nos está mostrando un lugar, ¿no?, bien adecuado para todas estas actividades. Pero en mi corazón también me identificaba con algo, ¿no? Pese a que Dios me muestra su promesa, me muestra su obra, me da su corazón en un momento, pero en otro momento también Satanás me habla, ¿no? Así también yo podía ver en esta semana, nos han dado un papelito, ¿verdad?, para la ofrenda decidida. Yo preguntaba a mi guía y le decía: "¿Cómo tengo que hacer? ¿Voy a poner el total de la ofrenda o solo?", porque yo no tengo ahorita, ¿no? Así, no tengo, no hay posibilidad, no puedo ver ese dinero. Tampoco yo estoy activamente trabajando, ¿no? En este tiempo, alguna vez tengo algún paciente, pero no estoy trabajando, recibiendo un sueldo, ¿no? Entonces, por eso yo, viendo también el trabajo de mi esposo, está, ¿no? Está flaqueando también, ¿no? Porque la empresa está mala ahorita económicamente viva, ¿no? Entonces, todas esas cosas, yo preguntando a mi esposo, ahora esta semana voy a poner, ¿no?, la ofrenda decidida que sí, Dios nos va a dar, porque si se va a dar un monto de adelanto, pues ya hay que tenerlo, ¿no? Entonces mi esposo me decía: "No, pues no, no vamos a poder", y así. Entonces, y ahora yo me quedaba de nuevo, ¿no? "Ay, de verdad, ¿y qué estoy pensando?". Satanás nuevamente me hablaba, ¿no? "Tú no tienes trabajo, tú no tienes un sueldo, el sueldo de tu esposo no es suficiente, ¿qué vas a hacer? ¿De dónde vas a sacar?". Y así. Nuevamente Satanás me hablaba todo el tiempo. Y también escuchando hoy día a los diáconos también, ¿no? Muchas personas, todos creo que en este tiempo tenemos esa lucha, vamos a tener, ¿no? Donde Satanás nos va a decir: "No, no es posible, ¿cómo tanto dinero se va a invertir? ¿De dónde vas a sacar?". Pero me acuerdo que el lunes que hemos tenido la reunión acá con los hermanos, los que por gracia de Dios llegaron, estábamos tan contentos, ¿no? Nos contagiábamos un solo corazón. Aún no tengo, aún no hay, pero Dios sé que me va a dar, va a trabajar, Dios va a utilizar todo, todas las maneras. Estábamos muy, muy contentos, ¿no? Compartiendo, aunque no éramos muchos, pero con un corazón muy lindo, muy unido, ¿no? También así escucho en la célula, en Villa Fátima, también las hermanitas que aún no tienen, ¿no? Pero ellas: "No, no importa, me voy a prestar, yo sé que Dios me va a dar para pagar", ya voy, así bien contentas, ¿no? Todas casi en la célula están animadas, ¿no? Entonces yo, escuchando así, también tenía ese corazón, pero en estos días también así Satanás me hablaba: "No, no se puede". Pero escuchaba una prédica, ¿no? El pastor William estaba compartiendo en una hora piadosa. Y vamos a leer, hermanos, en Romanos. Romanos 11:36. Dice, ¿no? Porque de Él y por Él y para Él son todas las cosas. A Él sea la gloria por los siglos de los siglos. Amén, dice, ¿no? Porque de Él, por Él y para Él son todas las cosas, dice. Entonces yo me daba cuenta, ¿qué estoy pensando, no? Porque en este Dios nunca me hizo faltar. Yo tengo un techo, tengo un lugar donde dormir cómodo. También, ¿no? Veo otras posibilidades. Hasta una tía nos dijo que nos va a dar un terreno así. Entonces, tantas cosas. ¿Acaso es mío? ¿Qué dice la palabra? ¿Acaso Dios no me dio un techo, una casa? ¿No me dio? ¿Por qué pienso que no tengo? ¿Por qué estoy pensando que no tengo? Porque yo considero eso es mío. Eso es de nosotros. Eso nadie puede tocar, ni un peso puede salir, porque es de mis hijos, de mí, así pienso. También pienso así mi esposo, no solo piensa él así, ¿no? Yo también pienso así, peor todavía, más malvada soy, ¿no? Entonces yo pienso que todo es mío, por eso digo, no tengo. Pero Dios, ¿acaso me hizo faltar? ¿Acaso no me dio? Aún yo no trabajando, luchando en este mundo, yo no soy así, no soy luchadora, yo soy muy floja, ¿no? Pero Dios, ¿acaso no me dio? Nunca me hizo faltar, hasta me hizo recorrer tantas ciudades. El otro día iba a un seminario, ahí preguntaban: "¿Quiénes conocen de Bolivia tal departamento?". Yo conocía a todos, ¿no? "¿Y quiénes conocen de Sudamérica?". Casi nadie. Yo conocía a todos casi, hasta Asia. Entonces, todo, ay, ¿y yo de dónde? ¿Acaso fue porque yo he trabajado? Dios me dio todo. ¿Por qué considero no puedo, no tengo? Porque pienso que es mío. Pero acá la palabra, ¿qué me está diciendo? Porque de Él y para Él y por Él son todas las cosas. Entonces eso me hacía despertarme, ¿no? Yo pienso que es mío, por eso no quiero, digo, no, yo no tengo, no se puede. Yo pienso, esto es mío. ¿Acaso Dios no nos dio? Hasta la hermana que vende así un poquito de fruta en el mercado tiene un techo. Y Dios igual le hizo viajar a todo lado, hasta con solo platanitos, ¿no? Una hermana de nuestra célula. Entonces, por eso me acordaba, ¿no? Ahora como pastor nos decía, hay una lucha, una guerra. Y ahí puedo darme cuenta, ¿no? ¿A qué voz yo voy a escuchar? La voz que Satanás me habla continuamente, me quiere hacer ver mi miseria, mi pobreza, me quiere hacer contar el último centavo cada mes. ¿Cómo voy a vivir? Yo también quiero contar así, ¿no? No me va a alcanzar al mes. Así quiero vivir. Pero cuando miro, ¿no?, su palabra, la voz de Dios escucho, ahí puedo darme cuenta, Dios me dio todo. Todo, hasta ahorros me dio. Entonces, ¿por qué yo pienso que no hay? Porque quiero escuchar, ¿no?, la voz de Satanás. Este tiempo es este tiempo de guerra, hermanos. Y sabemos que Dios es el que se va a glorificar, porque de Él es la gloria, dice, ¿no? Él se va a glorificar y Él va a trabajar en nuestras vidas, en nuestra familia, con gran bendición, hermanos, en su iglesia también. Eso quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias, diaconisa. Sí. Adelante, diaconisa. Buenos días, pastor. Buenos días, diácono. Buenos días, hermanas y hermanos. Esta mañana quiero yo agradecer a Dios este tiempo precioso que Dios me permite la vida, ¿no? Y también me da la gracia de vivir en esta tierra aún más, ¿no? Y también como gozosos, ¿no?, delante de Dios, como un gusanito que le da vida a Dios. Y yo doy gracias en este tiempo, de primero por la iglesia. Dios me dejó en este mesón y también estoy acá. Y también me dio un mentor, ¿no?, pastor, que está aquí, y su palabra. Por eso quiero agradecer, y por la vida y la familia, y tengo la multitud de familia que me ha dado Dios. Eso quiero agradecer, y también quiero agradecer a Dios por todas las cosas que Dios en este tiempo me permite. Así la vida, gracias a Dios, tengo un techo, ¿no? La vida, la salud. Si no tuviera la salud, no tendría nada. Si no tuviera la vida, no vería nada, ¿no? Así es. Acaba de testificar la diaconisa. Es verdad, ¿no? Todos son de Dios. Todo viene de Dios, son de Dios, todas las cosas. Y lo que me da Dios, mi vida pertenece a Dios, ¿no? Yo entonces quiero en este tiempo agradecer, ¿no?, un poco para ver, ¿no?, mi vida, cómo estoy llevando delante de Dios. ¿Creo la palabra o no creo? ¿No? Quiero pensar en eso, ¿no? Yo solamente en este tiempo quiero avanzar donde la iglesia y el siervo por su palabra. Solamente eso quiero avanzar, hermanos. Eso yo quería testificar en esta mañana, porque si mi pensamiento voy a poner, solamente me voy a traer maldición a mi vida, ¿no? Si mi pensamiento va a venir: "Ah, no puedes tú, no sabes hacer, no eres, ¿con qué quieres pagar? ¿Con qué quieres mandar?", así, ¿no? Muchas cosas viene como guerra, pero solamente yo quiero cerrar para eso mis oídos, ¿no? Para lo que veo, quiero cerrar mis ojos también, ¿no? Solamente quiero escuchar lo que dice el siervo, el pastor, su palabra y la iglesia, qué es lo que quiere hacer, ¿no? Entonces, en ese tiempo, de esa manera, yo quiero avanzar mi vida. Ya no mucho tiempo yo he vivido. Desde aquel día que Dios me encontró fracasada en un lugar, en este mundo, Dios me hizo fracasar, ¿no? Me echó ver todo a mí, ¿no? Dios cómo podía trabajar en mi vida, ¿no? Cada paso, cada tiempo, ¿no? Cada momento Dios me guarda, me cuida, ¿no? Por eso yo estoy agradecido en este tiempo. A cada uno de mis hijos también, ¿no? Cómo Dios lo dirige. Por eso estoy agradecido a Dios. Por todas las cosas, ¿no? En ese tiempo. Hasta hoy en día yo podía ver también la compra de terreno, estamos en ese tiempo, ¿no? Añorando, pidiendo a Dios, ¿no? Unamos nuestros corazones para poder avanzar este tiempo juntos, ¿no? Sea lo que sea, cual sea nuestro defecto, cual sea nuestra situación, solamente uniendo el corazón vamos a tener más fuerza y vamos a poder vencer a ese pensamiento que tenemos nosotros. Sí, yo también, ¿no? Quiero unir con todos mis hermanos, ¿no? ¿Cuál es la situación? ¿Quién sabe? Yo soy el peor de ustedes, ¿no? Mi situación peor todavía, ¿no? Pero Dios está conmigo, vive conmigo y con Él, como dice su palabra, ¿no? Somos más que vencedores, dice, ¿no? En Cristo Jesús, ¿no? Entonces, si dice así la palabra, creamos solamente, ¿no? Podemos avanzar nada más. Pero si uno dice, no, mi pensamiento dice, ¿a qué vas a poder vos? ¿No? Ay, harto. Un día yo me recuerdo esa prédica del pastor Daniel que dijo, ustedes que vienen el pensamiento, pase, pase, pase. ¿Qué hacen? No pueden decir, está ocupado, ¿no? Decía, ¿no? Entonces yo siempre me recuerdo eso. Hay mucho pensamiento, llueve, ¿no? Eso es como una guerra espiritual, ¿no? Como una guerra donde bota todos los pensamientos que vienen. Parecen bonitos, parecen bien correctos, pero me estoy engañando. Si acepto, me engaño, ¿no? Si no acepto, entonces la palabra voy a escuchar. Si lleno mis pensamientos, la palabra no va a entrar, va a caer nomás, ¿no? Ahí me voy, ¿no? Entonces, el tiempo es corto, voy a testificar hasta aquí. Gracias, hermanos, por escuchar. Sí, muchas gracias. Entonces, esta mañana vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, ¿sí? Y por factor tiempo, más que todo, voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a interpretar tres alabanzas: Ha de venir, La traición de Judas y un salmo andino. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. También voy a pedir a todos los hermanos, ¿no? Una vez más, ¿no? Con relación a los celulares, por favor, pueden apagarlos o ponerlos en modo vibrador, esto para no causar interrupciones durante el sermón, ¿no? Y también a los hermanos que están tal vez conectados en algún medio, en alguna red social, poder estar, ¿no?, en una posición adecuada junto a su Biblia y sobre todo, ¿no?, abrir y preparar nuestros corazones para que la palabra pueda trabajar, ¿sí? Amén. Entonces vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Muy buen día, hermanos. Es un domingo de mucha alegría, ¿no? En el cual nosotros podemos alabar el sagrado nombre de nuestro Dios. Muchos quizás tienen dificultades, muchos quizás con situaciones, pero con nuestro Dios no hay barreras, hermanos. Ha de venir es esta alabanza que vamos a interpretar y realmente esta alabanza es de muy alto mensaje. Nuestro Dios muy pronto vendrá. Jesucristo pronto vendrá. Al cual nosotros estamos esperando al Rey de Reyes, al Rey, al Señor de Señores. Por eso es que lo esperamos y cada noche tiene que estar en nuestra oración. Señor, si vienes esta noche, llévame contigo. Ustedes verán, estamos solo cuatro personas. Por cuestiones de trabajo, muchos, dos integrantes no han podido estar, pero a ellos también les llevamos siempre y oramos por ellos para que avancemos en esta corta existencia, porque Cristo ya pronto viene. Entonces nosotros tenemos que estar agarrados de nuestro Dios. Sin nuestro Dios, nada puede ser posible. Son cosas que suceden, ¿no? Por favor, queremos su comprensión. Tenemos muchas veces fallas, las cuales tenemos. Gracias. Sí. También hoy en esta mañana, ¿no? Nosotros queremos presentar también otra alabanza que verdaderamente, ¿no? Hace un momento escuchaba un testimonio, ¿no? Que muchas veces Satanás quiere siempre, ¿no? Estar como primero, ¿no? Dentro de nuestro pensamiento. Y por causa de eso podemos fracasar también, ¿no es cierto? Y muchas veces ese pensamiento nos hace buscar en las cosas tal vez materiales, ¿no? Ah, yo puedo hacer. Muchas veces nos muestra de esa manera, ¿no? Y más aún todavía que estamos ya a las puertas de la compra del nuevo terreno, ¿no es cierto? Pero solamente ese pensamiento, la palabra puede quitar. Jesucristo puede quitar ese pensamiento. Amén. Eso tiene que ser mucho más fuerte que el pensamiento de Satanás, ¿no es cierto? Amén. Sí, vamos a cantar. Era uno de los 12 que siguió a Jesús el Nazareno a predicar. Y fue el hombre de confianza, el tesorero, que comía con Jesús el mismo pan. Pero un día la traición llegó a su alma. El amor al dinero lo cegó. Y por unas monedas miserables, al maestro con un beso lo entregó. Judas, no tiene precio tu maldad. Ciego, que no conoces el amor y la verdad. Llanto te costará tu proceder por esa ingratitud de no haber sido fiel a quien tanto te amó. Es la imagen de Jesús que está en mi hermano, el amor y la confianza del Señor. Cuidaré de traicionarlo. Él es templo del Espíritu de Dios. Y si diera mis riquezas, mis haciendas, y muriera en la hoguera del dolor, esas cosas no me sirven para nada. No soy nada si en mi alma no hay amor. Judas, no tiene precio tu maldad. Ciego, que no conoces el amor ni la Muchas gracias. Vamos a interpretar una alabanza más. Esta alabanza es un salmo andino, ¿no? Composición de el grupo Arpay. Entonces vamos a interpretar en esta mañana también. ¿Está bien, hermanos? Amén. Gracias. Desde las alturas cantaré a mi Dios, con gran alegría, charango y quena. Todas las mañanas buscaré su rostro, porque él ha cambiado mi lamento en baile. Gozo buscaba yo en donde no existía, en malignas noches que parecían fiestas, y solo en ellas tristezas y dolores, y vacío de amor mi corazón estaba. Lejos estaba, en verdad, esto no lo sabía. Hoy este amor verdadero llena todo mi ser. Lejos vivía de su verdad, esto no lo sabía. Hoy este amor verdadero llena todo mi ser. Desde las alturas cantaré a mi Dios con gran alegría, charango y quena. Todas las mañanas buscaré su rostro, porque él ha cambiado mi lamento en baile. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Ahora, hermanos, vamos a pasar, sí, a la parte más importante. Todos preparemos nuestro corazón, hermanos, para escuchar la palabra a través de su siervo, Pastor Andrés Lim. Buenos días, hermanos, hermanas. Repito, el domingo, mi cariño de también estaba en casa pastoral. no quiere ser, ¿no? Quiere volver a joven, joven. Siempre arrepintiéndose vivimos nosotros. Yo veo ahora más importante, ahora, ¿no? Dios que ha permitido ahora, ahora viviendo con todo el corazón de Dios. Entonces, esa vida nunca va a arrepentirse. Sí, una vez me dijo, cuando estaba en Santa Cruz: "Andrés, échelo todo el corazón allá en donde está allá". Pero en verdad no quería echar, pero por muchas situaciones, mirando las situaciones, retrocediendo, desviándose. Entonces se va mucho tiempo. Aunque yo estaba 10 años en Santa Cruz, pero me daba mucha pena, porque yo he vivido como tontamente. Porque yo no vivía por la fe. Entonces sí, Dios trabajaría, ¿no? Grandemente. Aquí estoy en La Paz 3 años. Entonces, 2 años por pandemia, en la casa nomás, en la casa, adentro. Recién un año, luego recién empezando cultos presenciales. Deseo mucho conocer todos los hermanos. Me da mucha vergüenza, porque muchas cosas llegan, ¿no? Trabajo, tarea, debe hacer. También yo y mi esposa pensamos todo el día, solo lee la Biblia. Y aunque da tiempo, pero y duerme también, ¿cierto? Cansado. Sí, oramos, ¿no? Yo, mi esposa, y conocer todos los hermanos personalmente y compartir. Y esta mañana ustedes también, sí, llegaron a la iglesia como casa de Dios. Sí, casa de Dios, ahí puede descansar muy bien. Tal vez tiene un montón de problemas, dejando en la mano de Dios, descansar. Diosan amparaparu jaytasina, ukat jumanakaxa samart'apxasmawa. Chikataxa descansañapax suma. Nix uñjtwa Diosan utapaw. Kunasatix tatapan, mamapan utapax sarapktaxa, janiw kuns lurkiti, solamente televisionak uñch'ukitapxa. Ukat janiw kamsapkiti, ukat descansapxasmawa. Kunasatix jumanakaxa walja preocupación ukham utjkix, jutapxam iglesiaru, aunque jisk'a lugarakikisa, jisk'antapxam. Aka alwanxa liyt'añäni, libro de Génesis uk thaqtañäni. Libro de Génesis, capítulo 14 uk thaqtañäni, versículo 1-tpachwa liyt'axa. Kunasatixa qallantkänxa Amrafel ukanxa, rey de Sina ukanxa, Arioc rey de Elasar, rey de Elam ukarxwa. Uka Quidar uka rey de Coim sakiw. Akanakasti guerra lurapxänxa Sodoma, Gomorra markanakar, Sinab ukar, rey de Adma, rey de Zeboim, rey de Bela, taqpacha reynakaw juntasipxänxa Sidim markan. Uka uma jayuk'arawa siwa, 12 marawa sirvipxatäna. Uka 13 ukanxa, ukhanwa revelasawayxapxän jupanakax. Uka 14 Quedorlaomer reyixa, uka markanakawa, khitinakatix rey jupa kankän ukanakampi. Ukanakax taqpachaniwa derrotawayxapxänxa, uka Refaíta markaruxa hasta hasta jakiña ukarus, ukhamarusti, si, uka susinatakaru, aqpatanukaru, ukatxa, uka llanur, ukhakamaw sarantapxänxa, kunartixa desiertokan ukhakamaw. Ukatxa kut'anipxarakïnwa, Mispa markatxa, taqpacha amalecitanakarsa, uka amorreonakasa, jupanaka jakapkän uka Asisón Tamar ukanxa. Rey de Sodoma, rey de Bela, ukatxa, jupanakawa, taqpacharuwa, batallaruxa. Uka Amnasel sataxa, ukatxa rey de Elasac satasa, uka pusi reyanakawa, phisqa reyampi, ukanakawa. Ukatxa wali phuqhänwa ukkhaxa. Kunatixa escapapkänxa, Sodoma, Gomorra ukanakasti. Chikatanakax jalaqtawayxapxän, chikatanakaxa escapawayxapxarakïnwa. Taqpacha Sodoma y Gomorra ukxa q'al apthapasxapxänxa Sodomat Gomorratxa. Ukatxa Lot uka wawaparusa sarawayxapxarakïnwa. Khitinakatixa Sodoma Gomorra jakapkän ukaxa apaswayxapxän. Mayniw khititixa escapawayki ukaxa, ukaw Abraham sas ukas sobrinoparxa, uka amoreompi, taqpacha jilanakaparuw aliadan ukapaxa, de Abraham ukampixa. Abrahamax ist'awayarakïnwa, parientenakapaxa prisioneronwa. Ukpachawa armtapawayi taqpacha criadonakaparusa. Khitinakatix utapanakan naskän ukanakaruwa 318 ukharu. Ukatxa arumawa jalqatawayi, ukatxa taqpacha Jerusalempak atakawayxapxiwa, ukatxa arkapxänwa uka norte de Damascokamawa. Ukatxa taqpachwa kuntix apthapaswayxapxi Lot uka utjkän ukanakasa, uka warminakampacharusa, uka versículo 16kamaw liyt'awaytan, jakalwanxa. Génesis capítulo 14, uka uñjtanwa, kunatsa nuwaspacha, uka guerrakamakiw utji, uka guerraxa taqini kunaninwa, ukatxa, kunatsa walja munasiskapxän jiwayaraskaña, destruiskarakïnwa, derrotaskarakïnwa. Janiw kamachis intentiñ pirktan. Nayaxa ak liyt'asinxa. Capítulo 14, ukhan mistuwa. Mayniw pierde todo, mayniw que sufre. Ukatxa uka chikataxa recuperxarakiwa. Chikataxa janiw uñjkiti, pierderakiwa. Mayat, mayat. Aunque mä personaxa wali situación utjarakiwa, uka recobrapxarakiwa, jumanakaxa recobrar uñt'apxtat, kutt'aniw taqi kunasa, taqpacha uka kutt'aniw. Pastor uknapar ukas may kutin sara. Taqpachaw, munpachaw uñt'apxi pastor uksapar ukarux. Aka pandemianwa taqpach munpachawa sorprendeswayxapxänwa. Wali asxarapxänxa coronavirus ukatxa. Uka siervo de Dios ukaw sarakita sapxistan jiwasarax. Aunque wali ch'amawa aka pandemiatxa, janiw mistuñ puyrktanti, janirakiwa juntasiñ puyrktanti. Ukatwa mä pánico taqpach munpacharuwa puriniway, ukat janiwa kamachañs puyripkayäti, aka coronavirusaw, ukatwa janiw jiwañ asxarañänwa. Pandemiax wali ch'amawa, pero sufristuwa, pero janiw maldicionäkit ukaxa. Por aka situación pandemia uka walja, walja jaqinakaruw purintan aka Diosaw trabajani ukham parlanxa. Pero aka situación chasinxa waljaniw jiwarawapxaraki. Walja jaqinakarakiwa llakistapxänxa, walrak asxarapxänxa, walrak khatatipxänxa. Pero aka palabraxa wali trabajinwa aka pandemia uka ukhanxa. Pastoraxa transmitawayiwa, predicawayiwa aka evangelio. Presencialatsa walja eventonak realizawaya uka pandemian markanxa. Sapa phaxsiwa, maya, walja kutwa realizawaya. Pastornakarusa, CLF ukarusa, kunasa misión Buenas Nuevasaxa, kunasa misión Dios Buenas Nuevas, mayni, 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 taqiniw jawsarapxi. Wal reclamapxi. Kunasa misión Buenas Nuevas, kunats ratuki, walji jawsayapxistu. ¿Quién es pastor misión Buenas Nuevas? Aka La Pazanxa jawsaraki. Kuntakis munapxita. Wali jiwitakipachatxay, ukatxay. Entiendo nayaxa. Pastorax walrak molestaway, pastornakasi nuwasa tuqsapxarakiwa. Sina jawsa, CLF jawsaraki, mayni jawsaraki, mayni jawsaraki. Khitinakapxta sumanaka, sapa kutiw jawsanipxtaxa, sapxa pastornakaxa. Colersipxiwa, khitisa uka pastoraxa encargado de pastor principal parlapxsiwa. Aka misión ukax. Jumanaka may, jumanak sarapxa, jumanak solucionawapxa. 662 televisión ukatwa mistaski, taqpach mundo enteronta. 125 país ukatwa misturaki. No sé, equivocasiraksxa, pero 120 países ukhanakaw uñt'apxi, aka medio de comunicación ukaru. Kunawstixa misionasax janiw utjkiti, pero waljanakiwa, walja seguidornakawa ist'apxaraki aka evangelioxa. Aka presidente de mä denominación iglesianwa pastor aka centro uka utji. Uka pastoraxa uñt'añ munäna nayaru. Janiw sumäkiti uka. Kunatsa pastoramaxa jan utjkixsa. Kunatsa waynanakarukiwa khithayani. Khitis juman pastoramax. Kunatsa jupanakax menospreciax nay aka waynanaka khithanix. Nay jasqarirakitu aka amsitanisa. Ukatwa sarapxta. Jumax uñt'añ nayar munistaxa, nayawa yaqha paisankaskayätwa, yaqha eventonkayätwa. Uka pastoraxa uñt'añ munitana nayaru. Aka 10 maraxwaxa, nayaxa congresota Misión Buenas Nuevas, ukaru congregawayta. Villa Fátimanu congregayät siw. Ukaw congregayätwa, uka iglesiarux siw. Uka doctrinax wali kusaw ukhanaya, wali ist'awaytwa. Nayaxa wawanakaxaraw irpäyäta uka iglesiaruxa. Ukatxa, walja iglesionakaw invitapxitu Misión Buenas Nuevas, ukhamaw khithanita. Nayax dudäwaytwa, uka pachpa pachat jan uksayäxachi. Ukatwa nayax jumaru uñt'añ munayäsmawa pastora. Ukatwa nayax jawsta jumaru. Ukhawa, ukham sista. Ukhamati, ukhamawa. Uka predicax wali sanuwa. Uka doctrinax kusawa. Ukham ist'asinxa. Congregawaytwa, ukatwa mayaxa iglesiax chhaqawayxänwa. Ukat vuelta uñtan, kawkhar sarawayxa uka iglesiaxa, ukhamrak thaqhaskayät, janiw jawsawaykarakisa. Mayak chhaqtaway. Uka trasladoraxatana thaqhayätwa, janiwa jikwaykta. Ukatwa, nayax iglesianïtwa. Nayaxa presidenterakïtwa. Mä asociacionan presidenterakïtwa aka iglesian. Pero uka iglesiaxa centronkiwa, wali jach'arakiwa. Nayaxa thaqhaktwa mä colegioniwa, seminarionakirakiwa, taqikunaniwa. Invitarakiwa, ukaxa, mä 500 jóvenes ukawa reunisipxiri. Educación para la familia churarakispawa, ukxa istañ munarakiwa. Trabajañ munarakiwa jupanakax, jupanakax yatipxiwa. Doctrina, Misión Buenas Nuevas, ukaxa, wali cosaw, ukxa, yatiwa. Ukapachapa yatiti, mä libronït nayax sasaw sixa. No sé, ukapachapachat janich ukhamäksu. Fundadoraxa walja libronak lurawayi. Uka libro Secretos del Perdón de Pecado. Ukapachpawa, ukapachpawa. Aka 10 marawa pasawayxi, uka libro liyt'awayantxa, jichhakamaw liyasktarakta. Uk liyt'asinxa, pachparakiw evangelio, ukrak naya predicaskarakta. Uk liyt'asinxa wali kusiskarakiyät nayaxa. Diosawa waljanakaniru uchantawayraki. No sé, kunjamatxa ukaru parlawaxarakistanxa. Kunawsatixa viajki. 5 de la mañana tuwa qallantawayi. Kuna horas sartañapax 5 de la mañana reunión qallantapitixa, kuna horas sartapxañapaxa? 4 de la mañana sartapxañapa. Jariqsiñkama, traje uchantiskaña, matin uchasiskaña, corbata uchaskaña, wali. Kunawsatixa pastoraxa aki ukhakama sarapxta. 5 de la mañana sartawapxta. Pastores, misioneros, evangelistanaka, ukham waljaw utji pastorakan. Mä ikutwa pastoraxa explictawa, nayax coleccionäti. Coleccionadoräti, coleccionista. Coleccionistatwa. Mä ikuti cuentapxitux. Naya uñjapti mä qalanakxa, qalanaka janit uñjapti. Mä coleccionawtiwa, qalakiw utji cualquier. Interesapaxa qalakiwa, qalakiwa. Taqpach muntpachanxa cualquier cosa qalanaka alantxa. Aka qallqax walika, aka ukhamarakiwa suma. Interesaxax ukakiwa. Chikata utapar jutapkiw ukxa. Uka qalax kunjamas lurayxa, walikaru, wali cosakiwa kunasti explicti ukxa. Nayaxa coleccionistatwa siwa. Kunjam coleccionistasa. Jaqita, jaqinakat. Chachanaka. Jan sirvinaka. Pero nayranakasaruxa, janiw sirvkiti, kunawsatixa, chuyma churki ukaxa, capacitarakiwa. Mä paisan predicawayi evangelio. Jupaxa directorawa misioneroxa mä paisatwa, ukanwa predicaraki evangelio. Nayraxa janiw sirvkänti. Jupaxa jakänwa jupana muniñaparu. Pero kunawsatixa unkuñjasinxa pastoraxa transmitirakiwa Diosan chuymapa. Pero jupanakax katuqapxarakiwa, discipulopax katuqapxiwa, Diosan chuymap katuqapxi, ukatxa sartawayiwa, jupanakaruwa utilizawayaraki. Yaqha paísar, mä país, may paísaruw khithantawaya. Pero uka misionerosti predicarakiwa mä paísaru. Pero uka pastoraxa wali muni taqpach discipulonakar. Mä uruxa pastoraxa colerasiwayi. Pastornakaxa janiw istañ munapkänti. Pastoraxa wal colerasiwayi. Como 60 maranakawa, kunatixa nayanakax inakiwa jumanakaruxa yatichapxsma, kunatsa jumanakaxa janiw nayaru aceptapxta. Inakiwa, jumanakax ist'apxäta, uka yatipxta 50, 60 maranakawa, jumanakax qalltapxa. Nayax wal sufrta, na manq'a janiw qullqis utjkarakïnti, janiw kuna nikäyätsa. Nayaxa equivocasiwarakiriyätwa, pero 16 maraniwa, Diosaw nayar yatichita, ukwa nayaxa jumanakaruwa inakiw churapxta, kunatsa jumanakax jan katuqapktaxa, jumanakaxa repetipxaki, fracasapxawa, ukat wal colerasiwayi pastoraxa. Janiw jumanakax katuqapkistat siwa, uka yatichäwixa. Jumanaka entiendepxasmati, jilanaka, entiendepxasmati, pero jiwasasti sufriraktanwa, equivocasiraktanwa, menospreciapxaraktanwa. 5 de la mañanatxa ukat jawsi kunjamtixa Diosax juparu guiaswayki. Ukti katuqapxaspaxa, jumanakax reducipxasmawa. 60 añoxa reducipxasmawa, ratukiwa Diosax trabajani, nayjama. Kunats jumanakaxa q'al wal uñisnukupxtaxa, ukham siw. Kunatixa qallantki uka kunanakas amt'asxapxta, Diosan guiapsa, nanakan propia cuenta katxapxta. Fracasxapxarakiwa. Nayax ukat vueltat sarakta, nayax pasxaraktwa taqpacha. Ukwa nayax katuqaskta. Jumanakax janiw katuqañ munapktati. Wali durupunïnxaya, wali qhulupiniw chuymakapax. Taqpach misioneronakaw, walja misioneronakaw utjänxa. Pastorax compartiskänwa. Chikat palabrax mantantiwa chuymaparu, aka jaqirux. Chikatax janirakiw mantkiti. Mayjarakïnwa. Nayraqapasa wali jach'anakaw jist'artaswayi. Akanupasti, ya. Uka palabraxa mantantiwa. Pastorax uñjasinxa, uka jilaxa ist'askarakiwa, wali kusaki. Uka palabrawa trabajaskaraki. Pero chikat jaqinakaxa janiw palabrax mantkarakiti. Chikataxa ya nayranakapas t'antarawapxarakiwa, ukhama uñjasiraki. Uka palabraxa, uka jaqiruxa mantantaskiwa, demoniowa mantantaskaraki. Ya, demonio ikiña, demoniowa mantantaskaraki. Pero wali predicaw ukax chikat jaqinakax wal sapakiw larsipxi, ist'askarakiti, janiw ist'karakiti. Kuns piensaskaraki? Churraskutsa, ch'amkasiski, tukuy, culto tukuykan ukax sarawaxa, chicharrón manq'asixa, ukham. Uñjasiwa, akatpacha, jumanakax, no sé, jumanakax. Taqikunaw uñjasiway. Jupanakax ist'apxiti, janich ist'apki, ukanakas uñjasiwa. Chikatax janiw ist'känti. Kuntï ist'kän ukaxa, uka palabraxa guianiwa de misionero. Uka instrumento de Dios sasi. Ciudad apsa. Uka paisapasa, utapsa. Utapax q'ala volcasiwarakitu. Uka palabrax mantatixa, Kawkakis uka ya volcarki. Diosax taqiru ukan trabajini. Pero kunapis ist'ixmaynixa. Nayrapax q'ala ñusata. Uka palabratix mantantarix, uka palabrax trabajniwa, kawkhansa trabajnixa. Kawkhansa, utapana, negociopansa, ciudadapansa, utapansa, taqpachwanwa trabajani. Pero uka misionerox kunsa. Nayra jist'antasinxa chuymapsa jist'antarakiwa. Ukatwa menospreciapxarakiw. Guiapxa, Diosan guiapxa. Walja misionerokawa dejawayxapxaya aka thakixa. Wali, wali bendicionawa. Sarawayxapxiwa aka munduru. Ukatxa pastoraxa wali llaktastarkina. Janiwa ch'amäkit siwa. Janiwa ch'amäkit. Diosawa nayaru yatichawaytu, nayax ukwa guiaskarakta. Kunatsa jupanakaxa katuqañ munapkixa. Diosax nayaruxa yatichawaytu. Diosaxa nayjama trabajani. Wali jach'jamsa. Amén, hermanos. Pero misioneronakaxa jist'asinxa, janiw ist'apkänti. Ukat explicarki. Chikatatixa aka thak jaytawakixa sarxapxiwa aka munduru. Pastorax sänwa. Wali tonto ukanakax. Kamsisa? Wali sunsonakaw siwa. Kunatsa sunsonakaxa? Kunatsa sunsonakax? Jumanakasti mä empresanxa wali cargonïpxta, wali cargonïpxta altoxa. Gerente, gerente, wali kusati. Empleadocha walikix. Gerentex walikiti, kunats gustixa. Kunatsa gerente generalaxa jumanakaru munapxtax, jumanakax munapxtaxa. Uka cargo ocupañkixa. Wali gane precio. Ukatxa wali diferente. Yaqha nivelanarakiwa. Ukat jaqinakaxa walrak respetaraki. Yaqha nivelawa. Wali carganiñ munapxta. Pero aka predicadoraxa, pastoras, misionerosa, evangelista. Uka cargosanxa kawkïrisa walixa. Gerente o predicadoracha. Kawkïrisa cargo wali jach'axa. K'arinaka. Paljanikiw jan respondepkirit. Kawkïrisa wali cargo, jal wali suma cargoxa, predicadoraw wali, wali kusawa. No sé, aka p'iqakamak purchi. Chuymakarux jani purkarakiti. Wali cargo, wali alto, gerente wali cargo. Predicadorawa p'iqinxa. Chuymar mantañapasti, waliw tarde, taqpach marpachaw tarde. Uka predicadorax. Uka cargo wali kusans kusapawa. Presidente sila, doctorat sila, abogado sila, kunjamti nayax testificawaykta ukax. Mis suegronakakar sarkta ukkhax, kunjams pastoraxa yatichawaytuwa, nayax ukakin nayan aruxax. Nayax nixax. Nayax Pachamaru munta, nayax wal munta. Ukakim nayatakix. Sirvientan churki, janiw sirvkänti. Sueraxax desmayasawaxarakiwa. Kunasti ist'awayki ukatxa. Ukax pastorax satax. Chaqsama. Nanakax aka muntpachwa cambiapxta, walja lideranakaw salvapxarakta. Mejor que abogado, abogado kusatsa. Janiw discriminacionäkiti, tal vez akan manqhan utjchi abogadonakax. Doctoratsa juk'ampiraki. Presidentitsa juk'ampiraki. Ukanwa ukan pastoran predican uka karuxa. Médicosa qullarakïnwa. Pero janiw salvañ purirkänti espiritupxa. Infiernoru sarxän, janiw apistuñ purirkänti. Cieloruwa. Pero mä predicadorasti, kunawsatix infierno saraskän ukaxa, jupax compartirispanwa, transmitirakispanwa, irpaspanwa aka ukaru. Cieloruwa irpaspänxa. Uka cargowa janiw comparaskaspati yaqhampi, uka superiorapiniw uka cargo. Amén. No sé, jichha chuymankamar mantantixarakchi. Aka arwa tukuwaqtxaña, jumanakax jaytawaqpasmama, abogado, doctor, profesional, taqpach jaytawaqapxäta, jichhax mantantawaqapxätawa seminarioru. No sé, kawkharu katuqapxchima, jisk'akiwa utax. Uka cargo wal importante. Akan utjänwa sum ukanxa. Presidente de Senado ukanxa. Pastor uksa párrocompi. Ukawa pastoraxa, uka presidente de Senado ukanxa. Nayax istañ munarakta tecnología. Kunjams avanzawayi área de la salud ukansa, área de agricultura, wali Corea, wali avanzatawa. Nayax ukat aptanimanta coordinapxayätwa, viajañ munänxa Corearu. Fechaw faltaskänxa. Ukar jiskt'apxta secretario presidente. Kuna fecha, kuna fechans coordinapxta. Nayax enfermo. Pastor. Uka fecha utjix kunjams. Pastor, mi churaqsitu. Janiw ukham coordinamäkit, Andrés. Ay, mayax. Andrés, janiw ukham coordinamäkiti. Pastorax situwa. Presidente de Senado wali alto. Siervo de Dios wali alto. Presidentexa wali karuniw. Pero siervo de Dios wali alto. Siervo de Dios wali importantexa. Ukampiwa primero coordinañapa. Nayan chuymaxaxa khitisa senador ukawa wali altoxa. Wali khitisipxiw. Ch'amanwa jupanakamp parlañaxa. Presidente de senador ukawa wali altonxa. Pastor Milchulaxa. Janiw ukham coordinañapäkänti siw. Confirmañapawa, kunatixa pastoraxa tiemporink ukhama. Uka basempiwa confirmañapänxa, uka presidente de Senado ukampixa. Amén, jilanaka, ukatwa coordinapxta. Pastoraxa viajañapänwa Israel, África, ukatwa q'al explikt'awaytan nayrax. Mä tiempowa utji, uka fechakiw. ¿Entiendes? Jil Andrés. Ukhakiwa, siervo de Dios, ukhakiwa. Ukhawa coordinañapax. Uka informacionampiwa sarapxta. Uka cargoxa wali jach'awa. Pero nayarux wali llakisipxitu, wali janiwa uñasipxaraki aka cargonak. Ukat sarawayxapxiwa aka mundoru. Tonterianak lurir sarxapxi. Riqueza materialanaka. Kunas ukax. Ukax depende Diosan, Diosapaw. Ukax jaytawayxapxi, sarawayxapxiwa. Wali tonterianakakiw. Tal vez trabajapxarakispa, ganapxarakispawa, manq'apxarakisuma. Pero si te Diosatix jan kuyrikixa, mayat taqi kunaw fracasawayxarakini. Ukatxa pastoraxa, ukham explikt'awapxta. Kunasatixa katuqawapki, naka por la fe avanzawapxaspa, Diosax taqi kunwa yanapani. Wali orgullosopxiw. Aka ministronakanx mä misioneronakansti, mä problemanakïpxiwa. Ukat explikt'awapxiwa. Mä problemakiw utji kunasa. Chuymanakapaw wali enaltecido. Taqi kun yatichaski, taqi kun yaj. Pero jupanakax janiw uñisipxiwa. Jupanakax piensapxiwa, nayaw capacidadnïnti sasa, ukham piensapxi. Mariduxa kusisitawa sarnaqapxi. Kunatixa jalaqtak ukkhaxa murmurarakiwa, quejaswaxa. Ya jaytawayxapxi ukar, ukat sarawayxapxiwa, ukax wali tonteríaw, ukham sawayipasurax. Kunjamsa jupanakax wali jach'a cargow, kunjamsa. Biblianxa colaboradorapxarakiw. Colaboradora de Diosan colaboradoranakapawa. Amén, jilanaka. Kunartix aka evangelio predicadoranakax sarapkixapxa, colaboradoranakawa. Khitina. Junto trabajapxaraki. Aka país Bolivianxa presidentenxa reina. Janiw taqpach territorio cubriñ puedkiti, ukatwa colaboradoranakaruwa, khitinakas colaboradoranakapaxa. Ministronaka. Uka khitinakatix jak'ankipki ukanaka. Khitinakatixa elegipkaspati kawkïrisa. Juma altotaw, juma deporterakitaw. Wali altotaw, wali jumaw. Juma ministro de deporte, ukhamta elegixa. Juma cantaw, juma walraki thuqtaxa, ukhamta elegix. Janiw ukhamäkiti. Janiw, khitinakatixa presidente jak'anki. Khitinakatixa confiapki ukanakar. Khitinakasa, khitinakatixa presidenten jak'anakapki ukanakaw. Chuymap katuqasinxa, ukhamawa dirigiraki, uk transmitiway. Ukanakawa colaboradoranakax. Presidenten colaboradorpax. Kunapachatix jumanakaxa Diosaw convocawayapxi tama jumanakaruxa. Jumanaka kunapxtasa, colaboradores de Dios, ukanakapxtaw. Jumanaka ukham creepxasmati? Jumanakax colaborador, Diosan colaboradorapxtaw, ukham creepxasmati? Jumanaka programapxasmawa, planeapxarakismawa. Ay, presidente, nayaw uka dirigente, wali cosa jakaspan. Ministro jutam. Pensarñäni, planificañäni, kunjamsi iba a ser lursna, akham walikiti, amén, aleluya, ukham walikiti, ya sarantapxa, ukham jaya. Ukanakawa colaboradores satax. Diosana coordenapxa, Diosa kuns lurañ munixa, kuns munix Diosaxa, kuns munixa. Ukham katuqasinxa, Diosan chuymap katuqasinxa. Avanzapxaraki. Uka ministroxa avanzañ munapxarakiwa. País Bolivia ukanxa yanap'ita janchinapxa. Apoyita janchinapxa. Taqpacha apoyix, oficinaxa necesitix ya apoyo. Colaboradornakaxa munixa ayudante, ayudantenak uchantarakiwa. Ay, yanap'ita janchi yanapkixa. Yanap'ita. Ni yanap'ita. Uka presidentexa. Porque jupan colaboradorapa ukat. Teleféricoxa plan ukax utjarakïnwa. Jumanaka utilizapxtaxayku teleféricoxa. Aka país sataxa país maravilla, maravilla sata. Jan uñt'apki, jan uñt'apki, janiw Bolivia uñt'apkirakit, jan visitki ukax. Mä ciudad maravilla ukax. Teleférico, ukaw utji mä maravillas. Ya, chikatax wal sutjipxa, kunjamas ukhamsi teleférico transportaspax. Wali jiwatakiraki, jiwatakiw ukax. Presidentew planificawayi. Walikit ukhamaxa, ya, yanapawayta janchi yanapawaykixa. Apoyawayta janchi apoyawaykixa. Qawqhaspas inversionax. Qawqhaspasa? 100 boliviano? Jani, walja qullqiwa. Pero necesitapxiwa, ukatwa taqi kun apoyawayi. Ukhamawa, ukatwa walja jilanaka utjänxa. Ukatwa jiwasanakaxa disfrutawayarakta. Ukat wal yanapawayapxar. Mä predicador, Diosan predicadorpasti. Aka evangelioxa Diosax wal muni. Aunque 100 dólarakaspasa, millón de dólarakaspasa, kuntix necesitkixa Diosax munchixa, Diosax yanapanit janchi yanapkanixa. Aka país Boliviaxa, aka Diosan planopawa. Teleféricox millón de dólar ukwa taqpach yanapawayix, phuqhawayiwa. Amén, jilanaka. Ukhamarakiwa, kunjamatsa Diosax jan yanapkanix. Diosaxa wali poderosowa, jilanaka. Mä problemakiwa, misioneronakaxa. Kunasa. Kuna problemas misioneronakanxa. Chuymanakapaw wali orgullosonakan. Ukan menospreciarakiwa. Janiw uka tuqirakisa. Porque siervowa. Kuntiw uñjki ukhamaraw jakapxi. Jupan chuymanakapax piensapki ukat uñisipxi yaqhanakxa. Ukat sarawayxapxarakiwa. Jaytawayxapxiwa ukat sarawayxapxi. Trabajasipkiwa, ganapxarakiwa, disfrutaskarakiwa, jakiwa. Kunatix situacionak utjkixa wal sufriraki. Walrak asxarasipxaraki. Nayax Diosat jalaqtawayta, nayax jaytawaytwa. Diosax janiw yanapkitanti. Janiw kunaspasita. Kunaspasitana. Wali asxarasisawa jakaski. Aka alwanxa jiwasax liyiwaytanwa, uka guerranakaw mistuwayi. Guerranakawa wali mistuwayi, ukham ukhama. Pero akanxa fracasiwa, pierderakiwa taqpachxa, walrak jachapxaraki. Chikatax si consuelapxixa, recuperawayxapxi. Taqpach kutt'aswapxiraki. Kuna diferencias utjixa? Génesis capítulo 14, ukan uñjaraktanxa, uk uñjaraktanwa aka alwanxa. Versículo 1 uñjañäni. Kunawsatixa rey de Sinar, ukkhaxa, rey de Elasar, Quedorlaomer, rey de Elam, Tidal, rey de Goim. Ukanakaw utji. Aka versículo 1-nxa, reyinakaw mistu. Pusi reyinakaw misturaki. Chiqat ukhamaxa, jilanaka, pusi reyinakaxaya. Janit ukhamäkixa. Walikiti uka pusi reyinakaxa. Amrafel, rey de Sinar, Atapel, rey de Quedorlaomer, rey de Elam, Tidal, rey de Goim. Qawqha reyinakasa? Pusi reyinakawa. Versículo 2-ansti. Jupanakawa guerra lurapxänxa contra Sodoma, contra rey de Gomorra, contra rey de Adma, contra Semeber, rey de Zeboim, contra el rey de Bela, la cual es Zoar. Aka versículo 2-anxa, qawqha reyes misturakixa. Pusi reyampi, phisqa reyampix kuns lurapxänxa, jupanakawa guerra lurapxänxa. Pusi reyampi, phisqa reyampi juntantawapxänxa, ya chukantapxänwa. Uka guerra lurapxänxa. Versículo 4-nxa, utjiti jumanaka jikatapxtati, pusi, maya, paya, kimsa, liyt'apxam jumanaka jilanaka. Uka versículo 4-nxa sarakiwa. Pusi reyimpi, phisqa reyimpi, kunatsa nuwasipxänxa. 12. Pusi reyinakawa kuns lurapxänxa. Ofrendapxänwa. Sirvipxänwa. 12 maranwa wali kusa jakapxänxa. Jupanakan apoyo pusi reyinakam katuqapxänxa. Phisqa reyinwa, pero jupanakaxa wali humildenipxän. Uka 12 maranakawa jupanakaxa sapxänwa yanapt'apxita, ukhamawa sirvipxänxa, ofrendapxänwa, ukanak lurapxän. Qawqha marasa? 12, 12 mara. Uka phisqa reyxa chuymanakapax cambiasawayxäna, revelasawayxapxäna. Contra jiwasax ukhamarkïtanwa. Ya, independiente. Nanakax puedraktanwa, kuns lurasnaxa. Reinaraksnawa, janiw necesitktanti. Ukatwa revelasawayxapxäna, chocawayxapxäna wali fuerte. Khitinakas ganapxänxa? Khitis ganapxänxa? Uka pusi reinakaw. Uka phisqa reinakaw q'al perdiwayxäna. Jiwarapxarakïnwa. Q'al destruitäxäna. Phisqa reykiwa quedasawayxapxäna. Pueblonakapasa, miembronakapasa, q'alaw fracasawayapxänxa. Pero pusi reyesti riquezanïna, cautivonaka q'ala apasawayxapxäna. Wali miserablenakaw quedasawayxapxänxa. 12 maranakaxa, phisqa maranakax país ukanakapax wali kusänwa. Wali paz, tranquilidad ukaw utjarakïnxa. Pueblonakapa, familianakapa, wawanakapasa. 13º ukax kunas pasawayxänxa. Q'alaw quebrasawayxäna. Uka paz ukas. Uka tranquilidadsa. Guerraw utjänxa, ukat q'al perdiwayxa. Q'ala perdiwayxapxarakïnxa ukanakaxa. Jiwasan vidanakasasti ukhamarakiwa. Ukhamaw Bibliaxa explikt'askaraki. Chikataxa uñjapxiwa. Vidaxa kunats ukhamaxa. Kunats pasarakixa. Janiw mä golpempikïkiti. Jichhaw fracasaraktxa, pero janiw mä golpempi paskarakiti. Mä procesowa utji. 12 marawa wali kusänwa, kusistanwa. Kunatsa fracasawayxaxa. Kunatsa puriwayxaxa uka límiteruxa, sufrimientonakasa, jiwaxa. Kunatsa ukham puriwayxapxaxa. Génesis capítulo 13, ukan utjiwa Abraham, Abraham, Lot uka paniniw uñjti. Abraham ukaxa tíopawa, Lot ukasti sobrinopawa, ukatwa mä familiakïnwa. Taré, Ur de Caldeos, ukatwa katuqawapxäna, Diosan chuymapa, ukatwa jakapxänxa, tierra de Canaán ukanxa. Ukatwa mistuntanawayi, Abraham, Sara, ukatxa Lot, ukanakampiw nietopan, uka sobrinopan. Abuelo Taré ukax quedasawaxarakiwa Harán markan. Ukanw jiwaxaraki Abraham, Sarai ukaxa, sobrino Lot ukaxarakïn. Diosaw uñstawayi, ukatwa Diosaw jawsawayi Abraham ukaru. Ukatwa Diosaw guiawayi ukaru, Abraham ukaru guiawayi. Lot ukaxa acompañaskänwa, Diosawa wal bendeciwayaraki jupanakaru. Walja qamiriptawayxänwa, vacanaka, ovejanaka, esclavonaka. Abraham ukaxa Diosax bendeciwayarakiwa. Walja riquezanakaw utjänxa. Jupanakas chocawayxapxarakiwa. Janiw jakaña munapkänti, puydipkänti. Janiw jakañ puydipkänti. Jupanakaxa janiw humillaciones munapkänti. Janikiw katuqañs munapkänti. Ya, mä wasipxiwa ukatwa sapa mayniwa sarawayxapxi. Ukat Lot ukax sarawayxapxarakiwa yaqha chiqaru. Uka llanura markaru. Kunjamtixa mä huerto de Dios ukhamänwa. Ukaru mandatarxapxi. Kuns Lot ukax irpaqawayxapxi. Vacanaka, ovejanaka, walja jaqinaka, siervonaka, taqinakwa wali millonarioxän. Kunjamänsa ukaxa, Lot uka jakkän ukaxa, Zoar, Sodoma y Gomorra ukhamän. Aka uk problema utjawa. Kawkhansa Lot ukax perteneciwayxa. 5 maranakaw, 12 maranakawa serviskänxa. Uka pusi rey. Katuqapxänwa protección, guiapsa, jakapxänwa walikus. Pero uka phisqa reynakasti mä urunakaxa, familia de Lot uka, kunsa apanixa, kunsa Lot ukax apanixa, riqueza, walja jaqinaka. Jiwasasti kunanïtansa, riquezanakaw utji. Jiwasasti walja jaqinakanïtanwa. Nayrax frágil, débil ukhamätan, pero Lotiwa aparanxa, kunsa apanixa. Walja riquezanaka, kunanakampisa, jaqinaka. Phisqa reynakasti, wali fuerzanïnwa. Ya janiw serviy munxänti. Janirakiw humillañsa munkänti aka pusi reyraxa. Rebelasawayxapxänwa. Q'alaw perdewayxapxän ukatxa. Jiwasan vidasasti, kunjamti jiwasa parlktan ukax. Mä golpexa, janiw ukanak purkiti, dolor, sufrimiento ukanakas utjkiti. Satanasaxa juk'at juk'at walgani. 12 maranakiwa sirvipxänwa, katuqapxänwa, paz, tranquilidad uksa. Pero pueblonakapas wali kusa tranquilo ukhama pasasipkän. Kunawsti jupanakax katuqapxi Lot ukaruxa, jupanakasti wali fuerzanipxarakïnwa. Janiw ukat serviy munxapxänti. Ukat rebelasawayxapxarakiwa, contra cuatro reyes ukaru q'alwa perdewayxapxaraki. Jilanaka, jiwasatixa vidasanakanxa kunawsti humildektan ukaxa, janiw kunakti nayaxa. Janiw kunakti nayaxa. Janirakiw utanïkayätsa. Ya, mayt'itaya, jilanaka, yanapt'itaya. Ya, wali humildenwa. Kunasti jaqinakampi jakänwa, walikusa. Wali colersarakïnwa, colerayapxitu, pero ya, humillasipxañapänwa chuymanakapas. Coreanokaw utji ancianonaka, anciananaka. Abuela, abuela, kunanak lurixa. Katuqapxiwa. Ukatwa guiapxaraki. Abuelaxa mistuwayiwa mä carretillampi. Kunsa ukaraka lurapxi verdura. Ukat alaniwa. Capital ukanxa aljiwa. Ya, aljiwa. Porque janiw utjkiti. Janiw alquilanipxirkit mä tiendas. Jiwitaki ukhamsa. Ya. Pero qullq munixa ukatwa, nietonakapar. Kuns lurix uka abuelaxa. Alwatwa, mistuwayi calleru. Ukatxa aljantarakiwa. Kunatsa alwatxa. Kunatsa alwat sarixa, aljirixa. Ganiwa walja. Ukatxa policianakax jutarakiwa. Alwa utjiwa, ukatxa ratukiwa sarawayxaraki utapar. Janira policía purinki ukhar. Pero jovencitonakax purinipxiwa. Abuela, aka liga sarxam. Por favor. Ya, aljtasikixa, ya. Janiw nietonïkanitwa. Policíax. Yanapitanch yanapkixa. Abuela, según la ley, ukaxa, ukham articulonakax, janiw akat purirkati. Juma pagta impuesto. Yuqapxamaw. Pero ukhamwa maltrati, malcriadonaka. Jiliriwa. Pero abuela kuns lurixa. Uk kuns kamachixa. Kunjams lurixa. Inclintaswaya, disculpe. Ya, churukiw aljtaswayaxa. Yanapt'itaya, yanapt'ita. Pero policía entiendit, janich entiendki. Janiw entiendki. Uka abuela, janiw istkiti, janjamakiw entiendkiti. Ya, takitasisnwa, ya, sarawax. Uka verdunakax q'al qurumt'asaw sarawayxapxi. Abuela, kamsa lurixa. Ukawax apthapasawaya platana. Apthapasawaya yanapt'itaya. Uk uñjasinxa. Jupaxa mä abuelar kunjams uka trataspa ukat sientisirakiw. Ya, jichhürukiwa, ya, jichhürukiw, ya, abuela. Ya, ukat sarawayxa. Policía. Ah, policía, waliki, kusa jiwatakita, muchas gracias. Ukatwa jupax alijt'asaway. Ganarakiw. Ukatwa mantieniwa nietonakaparus. Uka cinco reyes, ukanakaxa, phisqa reyenakaxa, waljaw riquezanakaw mantantawayi. Jiwasasti lursnawa. Kunawskamasa. Aka reynakarux sirviñänix. Ukatwa revelasawayxapxi jupanakax. Ukat q'al perduwayxapxaraki. Kunawsatix jiwasaxa, janiw kunakayätansa, humilde, humildementewa katuqaskayätxana, jiwasan apoyonxa. Wal ganawayxänwa, Abraham ukampisa, utaninwa. Ikt'asiwa, mä techotsa, autonakanirakiwa. Isinakaniwa, profesionalnakarakiwa, doctorado sarakiwa, médicot sarakiwa. No sé, jaqinaka kunjams respetapxarakixa. Ajá. Ay, abogado, yanapt'itaya, estafituwa maynixa. Abogado, por favor. Pero, ya, jan llakisimti. Ya, 200 boliviano, naya yanapämaw. Ya, akax. Ya, yanapt'itaya. Ya, nayax profesionalatwa, jan llakisimti. Señor, jutam. Problemanit. Ah, capaz. 500 boliviano apanim. Naya solucionaw, 500, ya, akax. Maypay kimsa, ya. 500, yanapt'itay. Ya, ganawayxi. Ah, nayax abogadotwa. Naya profesionalatwa. Ya, yanapt'ita, inclinasipxiw. Profesionalatwa siwa. Abogadorukit siwa. Pero jukat, jukatwa. Kunsa katuqixa. Naya profesionalatwa siwa. Nayax sum jakta sarakiwa. Ah, janiw llakt'ata saraqta. Utatsa ni autotsa taqi kunanïtwa. Ukat Satanasaxa engañawarakiwa. Ya, juma lurasmat walja. Ya, disfrutamaya. Juk'ita sarasmawa, señoritanaka, karu. Ah, kunjamakamasa, akax, aka mundo mä cortito, kunjamsa akatax. Ya, trabaja, disfrutamaya. Juk'ita cerveza umt'asisa, pasirt'askarakiwa, señoritanakampisa, alcoholanak umt'asisa. Ukatx kun lurapxa. Juk'it umt'asixan, nayax arreglt'askaw sasasix. Uka señorita jikxatasixa, nayax cortxawa. Pero jupanakasti, taqi kuna aceptawayxapxa. Vidapasti q'al desviaswaxaraki. Pero finalmente kunaspasixa, fracasawayxapxiw. Jumanakaxa, Biblianïpxtatixa, Salmos capítulo 7, 107. Salmos capítulo 107, uk taqtañäni. Salmos 107. Salmos capítulo 107, versículo 10, uk taqtañäni. Chikatanakax jakapxänwa, sombra de muerte, niya jiwirjama, ukatxa wali kawkhan sakapxän jupanakaxa. Kusitaw sarnaqapxañapänxa, wali esperanzani. Pero chikatanakaxa kunas jakapxänxa, jakapxänwa. ch'amakana, janiw yatipkarakïnti kunjamanis futuroxaxa, kunjamskamas akham jakaxa, janirakiw esperanza utjkarakïnti, uka sombra de muerte. Jumanakaxa ch'iwinïpxtati? Jumanakaxa ch'iwinïpxtati? Kuna ch'iwinïpxtas jumanakaxa? Cuchillumpi, cuchillumpi arktasita. Ay, wali miserabletwa. Uka sombra de muerte, uka ch'iwimpaxa jiwañ, jiwañ ch'iwinïpxtaw ukham siw, ukat jiwxapxarakini. Wali terriblepinixay ukaxa. Janiw paz ukas utjkarakit, janirakiw utjkarakit. Pero jakapxiwa siwa, khitinakas jakapxixa, jilanaka. Khitinakas jakapxta, jumanakat jakapxta. Jumanakat ukham jakapxarakta. Ajanunakapa uñjarakiwa, sombra de muerte, ukhamas utjarakiwa. Ya, qhanawa ajanunakamansa. Khitinakas jakapxi ukanxa. Aka versículo 11, uk thaqtañäni. Versículo 11, thaqtañäni. Maya, paya, kimsa. Kunawsatix jupanakax wali rebeldenakawapxänwa Diosan palabrakparu. Jupanakax uñisipxarakïnwa. Uka chuymanakapax wali enaltecido ukhamarakïnwa. Chuymanakapax wali orgulloso ukhamarakïsta. Nayan utjänwa mä compañeroxaw utjänxa. Wali fisiconaw. Wali altonwa, wali fisiculturistanwa. Mä actorjamänwa. Nayarux wali envidia utjänxa. Naya compararta ukkhaxa, wali flaquitutwa, askakirakitwa. Pero jupanakax wali cosapxta, kunat nayax jan ukhamäktxa. Diosaw injustoxa. Pero jupasti, wali jiwitaki, fisiculturista, aka palabrapasa tuk, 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 ukhamarakïn. Jupas wali llakisitarakïnwa. Jupan wali fuertenwa kunti parlkän ukxa. Mä orden, mä autoridadjaman. Jaqiruxa gustit, janichu gustkixa. Ya, chuk, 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 uka. Uka, kunjams lurix jupax. Mä situación janinwa. Mä clase en cementerio, jumanakasti. Khitis testificañ munapxtaxa ya, jupax mä amparaytaway. Wali seriopanin jupax. Wali llaktisir. Pastor, mä pregunta utji. Taqi muntpachaw sayxi, orgullosotwa. Wali sufra, nayax sufra. Taqinikiw nuwasipxarakta. Nayax akham parltwa, pa, pa, ukham. Nayax parlayätwa humilde, akham, yantwa, akham, akham, akham. Ukarunax akham. Janiw ukhamäkit ukham. Nayarunaki ukham ri. Janiw nay controlay mana puedkti. Kamachas, nayax wal sufriwayta. Wali orgullosotwa nayax sarakiw. Pastorax wal laruswayraki. Laruswayiwa. Hermano. Jumax janiw orgullosoktat. Jumaxa janiw orgullosoktati. Chiqa verdadero soberbio, chiqa verdadero enaltecido ukaw utjix. Khitisa. Salmos capítulo 107 ukan utjix. Uñisiwa aka palabra. Nayan maneraxa wali cosawa. Kunti naya uyjtxa ukaxa Diosan palabrapach superawa. Ukatwa wali uñisi. Uka wali demasiado soberbio, ukham jaqinakawa, wali, wali enaltecido ukharma. Ukawa chiqa verdadero soberbio ukaxa. Ukham palabraxa. Insulta. Aya, ukhamaraki altospaw. Pero janiw ukäkit soberbio sataxa. Khitis soberbioxa. Aka palabra menosprecio. Aunque istaskariwa palabra, Diosan palabrapxa, janiw uka tuqkiti. Nayan maneraxa wali cosax. Ukat wal pisat, pisat taqin taqatapxarakiwa. Ukat jakasapaki ukham enaltecido ukham. Diosawa ukanakaru maldice. Aka alwanxa jiwasaxa Chikat jilanakax wal sufripxacha. Compañerojama. Wali fuerte parla. Wali fuerterak parlarakpacha. Janirakiw amuyaskita, naya dirigiskaraktu, actorjamaraki. Pero janiw ukäkit orgulloxa. Khitis orgulloso verdaderoxa. Aka versículo utjaskarakiwa. Jupanakaxa wali rebelipxänwa Diosan palabraparuxa. Ukatxa uñsipxarakïnwa Diosana amuyupsa. Ukanaka rebelde contra palabra de Dios, ukanakän. Taqqiwa Diosan consejop sakata. Janiw ukham lurañapäkiti. Pero taqxatiwa jupanakan deseoparu. Versículo 12nsti. Ukatwa Diosaxa trabajopxa q'ala, janiwa khitis jupanakaruxa yanapt'iri utjkänti. Q'ala, q'ala aynit'aswäxapxäna, q'al fracaswäxapxäna. Aunque yanapapkisa, janiw yanapa utjkiti, janiw yanapa utjkiti, janiw utjkiti yanapirixa. May jalaqtawaxa, yasta janiw khitis utjkiti. Wal sufripxa. Ukatwa Diosaxa mä thakiruwa irpi. Janiw kunaktsa. Janiw kunaktsa. Wali inutilätwa. Ya, wali enalteciyätwa. Wali orgullosorakiyätwa. Nayaxa taqxatawaytwa. Menospreciawayraktwa. Yapa. Ukatxa arrepentisiwañ munarak, arrepentisiwayxiwa. Pero jupanakatixa arrepentisiwapxarakiwa. Kunasti arrepentisiwapxiwa, jupanakasti. Ya, jaltasiwapxarakiwa. Cadenakapatsa. Vidansanakantsa chikata sufripxiwa. Taqikuna pierdewayxapxaraki. Chuymanakasa lay, como no, chuymanakasax wali orgulloso ukata. Chikatax wal recupera. Chikatax wal ganawayxa. Chikatax walrak prosperaway. Kunatsa razonaxa. Chuymanakapanta. Jiwasaxa aka alwanxa liytawaytanwa Lot ukar. Phisqa río utjänxa ukaruwas purintaway. Jupanakax piensapxänwa, walja riquezanïtm sar. Wali fuerterakïnwa sapxän. Ay, kunawskamasa jiwasa sirviñän sapxänwa. Ukat kulaswayxapxän, ukat q'al perdewayxapxaraki. Abraham ukaxa wali millonarionwa, humildenwa. Yaqha jilanakampiwa, ya, yanapt'itay. Aunque wali qamirïtsa, nayax, kunati pasaspaxa, juma yanapt'itasmati. Kuns lurawayxa Abraham ukaxa. Uka pusi reinakawa. Khitinakas ganapxixa? Abraham ukawa ganaway. Sobrinopampachas Lot ukasa. Jumanakatixa Diosan palabrapampixa, Diosan guiapampixa, jumanakati humillasipxasmaxa. Ya. Jumanakati katuqapxasmaxa. Taqikun recuperawapxatxa. Familianakapampisa. Jumanakan retrapasa taqpach personakma. Taqikun recuperawapxata. Amén, jilanaka. Taqtañäniwa Romanos capítulo 7, niya tukuyxarakiñäni. Romanos capítulo 7, versículo 15, uk liytaxa. Romanos capítulo 7, versículo 15. Kuntï nayaxa lurktxa, janiwa kuntï munkta uk lurkti, sino kuntï uñiskta uk lurtxa. Kuntï jan munktixa, aka leyxa sumawa. Janiwa nayaxa kunti nay lurktix. Kunti juchanaka jakkixa ukawa luri. Ak liyt'asinxa Romanos capítulo 7 ukanxa. Kunjamasa qillqtataxa. Kunsa lurañ munixa. Diosaruwa agradañ munaraki. Diosaruwa agradañ munaraki. Pero jupanakax kuns lurixa contrario. Jumanakar ukhamarakit pasarakixa. Nayax sirviñ munta kunatsa. Kunjamat nayax akaskta sarakiwa. Jumanaka inas ukhama jak lurapxarakta. Liyt'añäni mäkitampi. 19. Kuntixa, kunti jan walik uk lurtxa. 20nsti. Kuntixa jan nay munkta ukax, janiw nayaxa uk lurkti. Sino kuntixa jucha jakki ukaw luri. Tal vez jumanaka ukham jakapxarakta. Aka Biblian explicaskirakiwa, kuns explicaskirakixa. Instrumento de Aka juchanakawa wali fuertex. Jumaw lurtaxa, jumaw fornicaraktaxa, jumaw lurtaxa, jumaw fracasataxa. Ak lurtaxa. Uka maldición katuqakitawa. Q'alu destruiwayätxa. Ukhamwa Satanasaxa, uka diabloxa condenaway. Ukham jakasinxa khitisa kusit sarnaqani. Jumani sarktati. Ukatwa jaytax. Ukat sarax. Satanasax irpawaxiw. Mayat, mayata aka mundut irpawaxiw. Jan sum yatisina aka evangelio. Tal vez aka vidarak jiwasaski jasinsa sarapxtan, sufriskaraktan, ukhamarakiw jupax. Ukhamarakiw jupanakas. Actor de Romanos capítulo. Ukaxa solucionawaxarakiw taqpacha. Jumanaka solucionapxtati, ukhampacha jakasipkaraktaxa. Uka respuesta utjaraki. Jiwasjamaw irpänxa. Pero jupax jikisiwayxapxiw. Ya, janiw mayamps irpatxat. Janiraki ukham jakxarakit. Tal vez ukham jumanaka jakapxarakta. Ak Romanos capítulo 7 ukan expliktawayrakiwa testimoniopat. Kunjamtix nay jikisiwayta. Kunjamtix nay solucionawayrakta. Jumanaka yatiñ munapxtati? Janiw khitis yatiñ munapkiti. Uka vida jakañ wal munapxta. Jumanaka yatiñ munapxtati akaxa. Aka nayraqatanakwa fácil parlapxi. Qhipanakasti alumno janiw walinakäkiti. Janiw respondkarakiti, ikiskiwa. Niw mä bromakirakiw ukax. Jumanaka yatiñ munapxtati? Qhipäxana, jumanaka ist'apxta ukanaka yatiñ munapxtati? Sikiwa, janiw respondipkit, wali rebeldenakawa, janiw respondiñ munapkarakiti. Aka autor ukax kunjam solucionawayxa. Versículo 24 ukanxa. Ya jikxatapxtat jumanakaxa. Ya junto liyt'arakiñäni. Maya, paya, kimsa. Khitisa akatxa libretanixa. Janchit, aka janchitxa. Nayax wali debilätwa, frágilarakïtwa. Uka jichha, ukhakiw amuytatasiskanxa. Nayax janiw puedkti. Khitinsa. Khitis jupanaka, khitinakasa. Yaqhawa, nayatxa yaqha, yaqhawa. Yaqha jaqiwa. Jit'askiwa, nayaru, nayaru irpitu. Ya, nayaw katuqaxa uka guiapa. Yaqhanwa, yaqhat, nayatxa yaqhanwa. Nayax llantuta sapa vidan. Nayan utjkit, nayan kunas janiw utjkiti, yaqha jaqiwa. Kamsis, kamsisa. Ukwa katuqax. Khitisa nayar solucionapxaspa ukax, naya pachpatxa janiw utjkiti. Amén. Jikxatawayiwa ukax Jesucristo. Jesucristo dirigtan. Jesucristowa naya lurax sasitañpa. Versículo 15. Yuspagartwa Diosaru. Primera vez samaykutwa, nayraqatwa mistuwayi yuspagartxa. Pero nayrasta kunats naya akham jakta, kunats akham jakta, ukham saskän. Kunjamas akaxa. Pero primera vez, gracias. Gracias a Dios. Uka tuqisinxa, guiawi. Yaqha jaqiwa irpawayta. Yaqhawa nayar irpitu. Uka. Jichhakamas jumanakasti, jumanakpachaxay guiasipxtaxa. Jichhakamaxa, jumanakpachaw guiasipxtaxa. Irpapxtawa yaqha chiqarakiru. Uka autor, ukham janikisipkta Romanos, ukanakam. Pero sapa kutiw jumanakpachaxa guiasipxtaxa. Janikisipktati fracasapxäta. Dolor, sufrimiento, aka alwan jaytapxam. Aka Señor apóstol Pablo ukhama. Kuna testimoniosa. Miserable de mí, ukham siw. Nayax janiw puyrkti. Nayax yaqha jaqi irpitaspa, ukwa munta. Ukatwa nayaxa kusisita jakirista, ukham siw. Abraham, Lot, aka alwan liyt'awaytan, pä jaqix janiw mä diferencia utjkiti. Abraham ukax millonario, Lot ukas millonariorakiw. Pero Abraham Diosan guiapatwa irpata. Abraham, uñjam, kawkar sañ munix. Sara, naya bendecimaw. Lot ukax ya nayrap uñtix, akas uka wali llanurawa, ukaraw prosperaxa, wali kusakaxa. Ukham saraway. Khitis guiaxa. Jupapachpawa guiasixa. Jiwitakiwa ukar jakasiñax ukham. Lot ukawa Sodoma, Gomorra ukhay escogiway, uka q'al destruyisiway. Aka alwanxa jilanaka, jumanakatixa, aka alwanxa, uka vidti jakapkätaxa, Diosaxa, Diosan palabrapa, Diosana guiapa, iglesian guiapa. Diosaw guiawapxäta jumanakaru, akhakamawa tukt'awayañäni. Staff ukaxa utjaskiti diseño. Culto especial Achachicala, ukhanwa uñjtawaytanxa. Aunque mä situacionas utjaspaxa, preciopaxa vale altowa. Pero kunawsatixa construispa mä uraqinxa, construispaxa, kimsa piso construisna ukaxa. Mä edificioki utjaspaxa. Mä presupuesto utjaraki 300.000, 400.000 dólares ukhamarakiwa. Pero uka lugarasti janiw tanto necesitakit construiña. Remodelañ juk'ita ukakiwa. Servispawa. Janiwa tanto karukit ukanakaxa. Yasta tukutawa. Lunisaw jutani dueñoxa. Juevesatwa culto de oración ukan jakaraktan. Walja jilanakaw ukanakampi oraraktan. Lunisax jutiwa dueñoxa. Ya, jiwasaxa Diosan graciapa katuqañ munaraktan. Poco diseñamos, ¿no? Aquí se ve bien. Sí, entonces, donde ve aquí más adelante es entrada de la avenida principal. Entonces, actualmente tiene tres pisos, pero solo por dos portones, pero aquí nosotros, ahí de más futuro, ¿no? Más futuro. Y amplió encima de portón y construyendo. Es una idea, es. O sea, hay entrada, ahí más bonito, ahí entrando, Luego atrás, segundo edificio, ¿sí? Ese segundo edificio. Entonces, planta baja y muy alto, dividiendo que sea dos pisos. Luego, último piso, salón general. Ese más futuro aquí, las aulas, porque queremos hacer colegios, luego principal salón, ¿sí? Para 1000 personas. Aquí se ve. Ese medio está ese segundo edificio. Otros puede pasar. Y aquí entrada, ¿no? Ese, luego al lado derecha, esto es segundo edificio, puede pasar. Desde entrada entra flota, ¿no? Es muy alto ese camino muy grande, ancho. Sí, ahí. Siguiente. Y aquí está toda parte, ¿no? Entrada, en el medio es segundo piso, ¿no? Luego tercer edificio es cerca de cancha, eso es comedor. Luego, hospedaje, ¿no? Internado es. Luego último cancha, ¿sí? Ahí. Aquí tenemos, ¿no? Ese lugar. Aquí falta, ¿no? Cafetería. ¿Sí? Los entrada, estamos, invitados viene, ¿eh? Sentando, sí, sí, sí. Aquí. Sí, siguiente. Sí, ahí, ¿no? 3D en toda parte. Sí, ahí. Sí, entonces, donde al lado de cancha, río, ¿no? Y luego autopista ahí, cerca, ¿no? Entonces, bien, un lugar muy bien, ¿no? Visible desde autopista, desde Alto, de zona sur, que libremente pueden llegar. Avenida muy ancho también. Luego, donde autopista también tiene pasarela, justo ahí pasarela tiene. Pasarela cruza y va a estar como ese lugar. Entonces, eso como poco nosotros diseñamos para que tenga idea, ¿no? Entonces, eso, todo informaciones, ordenando, pronto yo viajaré a Argentina. Entonces, Pastor Gabriel Kim informando, traiga, dice todo. Hablamos junto con Pastor Ospa. Entonces, tal vez nosotros no tenemos la fe, llegando ante siervo, la fe de siervo, nosotros y veramos, ¿no? También la gloria de Dios. Entonces, los hermanos, así poco esta mañana mostramos, luego, desde anterior domingo. Siempre un capital para agarrar. Sí, por eso decidimos ofrenda decidida. Primeramente un monto. Últimamente el dueño de ese lugar nos rebajó 1.100.000 dólares. Eran 1.250.000. Entonces, ¿cuánto ganamos? ¿Cuánto ganamos? 150.000 dólares. ¿Sí? Humillando poco más, entonces ganaremos más. Humillando, por favor, aunque ellos insultan, usted, ¿cómo así pide? Ladrón. Sí, amén, soy ladrón. Pero necesito su gracia, que necesitamos lugar amplios. Sí, sí, yo soy 100 veces ladrón, no sé, ladrón. Pero, por favor, sí, permita su gracia. Ahí intentaremos, ¿no? Entonces pido oraciones. Por eso cuando usted sale ahí al folio o en la oficina, tiene un papelito, ofrenda decidida. Entonces ahí Dios da un corazón, puede poner la manera y antes explicamos, ¿no? Entonces su guía, también acá los evangelista Emilio, los diáconos, preguntando, va a explicar. Pero cuando pone, no ponga su nombre, ¿cierto? Es ante Dios era. Algunos pone su nombre, yo puse Andrés, luego, ¿sí? Sin nombre, ante Dios. Dios todo sabe. Luego ahí pone. Entonces, esa ofrenda usaremos para compra. Luego también ayer llegamos de Cochabamba. Cochabamba también compró. Está juntando los hermanos de Cochabamba. Un lugar muy bonito. También ellos prestaron un monto, está devolviendo. Más de la mitad devolvió, poco falta. Por eso ya entre los hermanos también desea, yo quiero también apoyar, participar en esa obra de la iglesia de Cochabamba. Entonces ahí alfolí puede poner ofrenda para iglesia Cochabamba. Amén, hermanos. Sí. Entonces ahí sirviendo el evangelio, Dios sí o sí va a bendecir. Nadie va a perder. Entonces esta mañana y hasta aquí nosotros compartimos. Y anuncio, no, no, perdón. Primero, antes de anunciar el balance, ¿no? Que era domingo pasado, no hubo, ¿no? El balance de la economía. Entonces, hoy